Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Awan Makalepped. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nakitak a kasarsaritanaka ni Carlo nga anak ti balo. Wen, Tatang. Oy, Alice, a. Ita pay laeng, ibagak a diak kayat nga agdaton kenka daydiay a Carlo. Ni Tatang met. Ania kadi ti saanyo a pangayatan ken ni Carlo? Nataer ken nasingpet diay tao. Mabsognaka ngarud ti kinataerna ken kinasingpetna? Saan met a sadut ni Carlo, Tatang. Basta, tungpalem ti kayatko. Awan maganabmo iti daydiay a klase ti tao. Awan ti nasayaat a masakbayam, kunak manen. Saanko a tarigagayan ti bumaknang, Tatang. Ti kayatko, naragsakakto iti sidong ti mapilik a katakunaynay iti biag. Ulitek a, Alice, dinak sukiren. Ti pagsayaatam ti kitkitaek. Diak kayat nga agrigatkanto iti biag. Pudno kadi ti nasao ni tatangmo nga agar-arem kenka daydiay a Carlo? Kagurayo kadi ni Carlo, Nanang? Agpadakayo kadi ken ni Tatang? Ni, awan basolna tapno guraek. Adda met karbenganna nga agayat, anakko. Kasta koma ti kapanunotan ni Tatang. Apay nga isu ti agpili iti para kaniak? Napintaska ngamin. Ti kayatna ket makiasawaka iti baknang. Nga uray saanko nga ay-ayaten? Saan a naragsak ti agasawa no awan ayat iti nagbaetanda. Saan kadi, Nanang? Dayta ti saan a makita ni tatangmo. Dina ngamin kayat a marigrigat ti agbalin nga asawam. Diak met kayat ti makiasawa no saanko nga ay-ayaten ti lalaki, Nanang. No kasta, ay-ayatem ni Carlo. Nabiitda pay ditoy lugartayo. Nagsubli laeng ti inana ditoy idi natay ti asawana nga ama ni Carlo. Agpayso ti kunada a bulag kano ni ayat, Nanang. Bro, damagko nga adda kano sabsabungam ditoy. Pudno kadi? Wen, bro. Nagpintas a balasang. Ngem dandanitayon umintra iti barko, bro. Mapantayo iti sabali a pagilian. Dayta ngarud ket. Sa pay masapul a single pay ti agdadamo kano nga agtrabaho iti barko. Ket dayta ti paglintegan idiay ayanko. Isu a masapul a single ka, saka tumapog iti barko. Masapul a mapasungbatko ni Alice sakbay nga umintraak iti barko. Amangan no adda makauna a mangpasungbat kenkuana. No mapasungbatmo, masapul a kasaritam nga urayenna nga agawidka manipud sabali a pagilian. Kapilitan a kasta, bro. Ammona kadi ken ti dadakkelna a dandanikan sumakay iti barko? Diak imbagbaga. No umay manen daydiay nga anak ni Norma, ibagam a saanen nga um-umay ditoy balay, a. Narigat met no bastosek ti umay sumarungkar kaniak, Tatang. Paayam ngaminen, a, tapno saanen nga umay. Diak kayat daydiay a tao. Ania kadi ti saanyo a kayat kenkuana? Awan a pulos sanikuada. Ania ngay ti pangalaanna iti pangpakanna kenka? Awan pay uray bassit la a bangkag a mulaanda koma iti kamote laeng. Adda met dagiti umasenso nga uray awan ti dagada, Tatang. Oy, Alice, a, dinak sukiren. Awan ti ipakanna kenka daydiay. Ulitek manen, paayemon inton umay manen. Maya, bagaam met diay anakmo. Ta paayennan daydiay a Carlo nga anak ti balo. Apay aya a diktaram diay anakmo? No ania ti kayatna, di bay-am laeng. Ania koma ti maganabna iti daydiay a tao? Ket no awan pay trabahona? Dinamagmo kadi nga awan trabahona? Kanayon met a makitak a rumrummuar. Amangan no agbalballog laeng. Ania ngay ti ammok? Ay, agatapka manen a kunak. Ania ngay ti pagbiagda no awan trabahona? Ammo pay ngay. Amangan no lumanglanganda pay a mangan. Ay, na, Kanor, madi ti mangtagibassit iti pada a tao. Dinak kontraen, sika, Maya. Bagbagaam ketdi ti anakmo, ta madlawko ket kayatna daydiay nga awanan trabaho a tao. Agdatdaton kadi daydiay a Carlo kenka? Ha? Siguro. Kanayon met ngamin idiay balay. Uray siak ket nagdaton met kaniak. Ania? Ne, diak met nakita a dimmagas ditoy balayyo. Banbantayam kadi a kanayon? Dimo siguro nakita, ngem namin-adu nga immay ditoy balay. Kasta kadi? Kayatmo a sawen, nagdaton met kenka? Kasta ngarud. Kayatko a sungbatan tapno duakamin. Kursonadak sika. Saan kadi a nagtaed? Inton umay a lawas kadi ti ipapanyo idiay pier, lumuganka kadin iti barko a kas seaman? Wen, nanang. Mapankami iti sabali a pagilian. Sapay mabayag sakanto makaawid. Aganusta pay laeng, nanang. Saan a bale, dakkel ti sueldo iti kompania a pagtrabahuanmi. Kanayonkanto a paw-itan iti kuartam. Ay, saan a maagasan ti kuarta ti iliw, anakko. Aganusta, nanang. Ngem kanayonakto nga umawag. Ag-video call ta kanayon. Ngem, kunada met, a no kano adda ti barko iti katengngaan ti taaw, narigat kano ti signal. Apaman a makasangladkami, awagankayo a dagus. Masapul ngamin nga agurnongak para iti masakbayantayo, nanang. Sabagay, isaganaam ti masakbayam, anakko. Saan a bale kaniak ta baketakon. Uray addan edadyo, ubingkayo pay laeng, nanang. Addaka met gayam ditoy tiendaan, Ading Alice. Siak ti imbaon ni Nanang a makitienda, Manong Carlo. Mabalin a mapanta iti restaurant? Pangngaasim, adda koma napateg nga ibagak. Ha? Saan kadi a rumbeng a ni Ellen ti awisem a mapan iti restaurant? Asino nga Ellen? Sika ti kayatko nga awisen. Adda ngamin napateg nga ibagak. Pangngaasim, napateg unay ti ibagak. Ania koma ngay dayta nga ibagam? Kasla napateg la unay a. Wen, ngamin, amangan no mabayag a dita agkita. Ha? Apay a dita agkita a kunam? Isu ngarud a mapanta iti restaurant, ibagak kenka ti amin no apay. Agpakpakaasiak kenka, ta ti nasam-it a wenmo ti balonko a mapan iti sabali a pagilian. Mapanka iti sabali a pagilian? Sumakayak ngaminen iti barko. Maysaak ngamin a seaman. Seaman? Saan ngata a seaman loloko? Apay a nakunam a seaman loloko? Nasao ngamin kaniak ni Ellen nga ar-armem kano. Ket kayatnakan a sungbatan. Kasano a sungbatannak ket diak met inar-arem? Adda babai a nakitak a kaarrubayo. No lumabasak, umanisem, ngem diak pay kinasasao. Diay kadi blonde ti buokna nga adda tattoo iti takiagna? Wen, ngem diak kayat ti kasdiay a klase ti babai nga adda tattoona. Awanto pay tattook, isu ketdin. Kasta kadi? Ngem saanen nga isu ti pagsaritaanta. Ti idardariragko kenka ti pagsaritaanta. Limmabas itay ni Alice. Ngem kasla man naisangsangayan ti ragsakna. Apay a naisangsangayan a kunam? Dayta ngarud ti kayatko a maammuan. Nakaisem a kasla adda pakaragsakanna la unay. Dimo kadi dinamag no apay? Damagek koma a ngem agkankanta ngamin, ngem napartak a magna. Diay ngay kasla awan bibiangna no adda makakita kenkuana a nakaragragsak. Padasek man a damagen no agkitakami. Kasla man diay kunada a na-in love? Asino ngata ti naka-in-love-anna? Diay siguro kanayon a mapan idiay balayda, a. Ania? Ay, sige, Panawankan. Oh, ni ngata Carlo? Ha? Saan a mabalin daytoy. Para kaniak laeng ni Carlo. Sabali man ti ragsakmo ita. Adda kadi rumbeng a maammuan, Alice? Ni Manang Rona met. Dakes kadi no naragsakak? In love ka kadi? Sekretok met a, Manang. Ngem, mayat ti naragsak. Tapno maliklikan ti stress. Interesado ni Ellen a mangammo no apay a nakaragragsakka. Ta apay kano? Idi naibagak a naisangsangayan ti ragsakmo, kayatna kano a maammuan no apay. Adda siguro met karbengak a mangilimed iti makagapu no apay a naragsakak. Imbag ta nagranata ditoy dalan, sika, Norma. Adda kadi masapulmo kaniak, Kaka Kanor? Awan kasapulak kenka. Kayatko laeng nga ibilin kenka a bagbagaam diay anakmo a sardengannan ti anakko. Sardengan? Diak maawatan ti ibagbagam. Ay, nagkapoyka la ketdin aya. Sika ti immalaan ti anakmo, saan a makaaw-awat. Ania kadi ti parikutmo iti anakko? Nagtured nga agarem idiay anakko ti anakmo. No kasta, anakmo ti imbaga ti anakko nga... Wen, ngem diak kayat diay anakmo a para iti anakko. Naibagam kaniak a kaayan-ayatmon ti sabsabungam. Ti kadi anak ni Kaka Kanor ti ibagbagam? Wen, nanang. Ngem nagtulaganmi a sekreto pay ti amin. Ta dinak kayat ni tatangna. Ni tatangna kadi ti ikabbalaymo ta isu ti agpili? Dina kano ngarud kayat nga agrigat ti anakna iti sidongko. Awan kano ngamin dagak. Matapobre ket saan met unay a baknang. Dina kadi ammo a dandanikan sumakay iti barko? Imbagak ken ni Alice a dina pay ibagbaga iti amana dayta a banag. Saan a bale. Makagatangkanto met iti daga no la ketdi ta agimpenka, anakko. Dayta a talaga ti aramidek, nanang. Agurnongak tapno makalung-awtayo. Lumabasak pay. Immay kadi dita balayyo ni Carlo? Immay ngamin ditoy balay idi kalman. Ania? Ania nga oras? Idi sardam, ibagak a maturog ditoy balay. Ngem adda kano ngamin papananna, isu a saanen a naturog. Pudno ngata ti ibagbaga daytoy nga Ellen. Ania ti kunam? Diak maawatan. Imposible ngamin nga immay dita balayyo. Adda napananna itay bigat. Ah? Kasano nga ammom nga adda napananna itay bigat? Nagkitakayo kadi? Ha? Aw, kua. Basta ammok nga adda napananna. Hello? Sika kadi daytoy, Carlo? Hello, sweetheart. Immunegkamin iti barko. No nakaadayokamin, amangan no diakon makaawag. Awan kano ngamin signal iti pagnaan ti barko. Kasta kadi, sweetheart? Agan-annadkayo a kanayon, ha? Uray dakayo met dita, sweetheart. Kanayonkayo nga agannad. Imbag kadakami a, ta addakami iti takdang. Ngem sika ngay? Uray sadino ti ayan ti maysa a tao. No talaga a mairana ti aksidente a kunada. Basta, agan-annadka dita. Wen gayam, adda man damagek. Napanka kadi idiay balay da Ellen idi kalman? Kunana a napanka kano idi sardam. Ania? Kasano koma a mapanak? Saan kadi a nagpakadaak kenka a mapankamin iti pier? Addakamin ditoy ken ni gayyemko a ni Alvino. No kasta, nagulbod ni Ellen. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Awan Makalapped. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagrayo ni Carlo ken ni Alice, ngem saan a kayat ni Tata Kanor nga ama ni Alice, ngem ti dina ammo, maysa gayam a seaman ti baro. Sinungbatan ngarud ni Alice ti panagayat ni Carlo, ngem inlimedda ti amin tapno saan a maammoan ti ama ni Alice. Sakbay a nagrubbuat ti barko, inawagan ni Carlo ni Alice. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Awan Makalepped. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Adda man gayam damagek, napanka kadi idiay balay da Ellen idi kalman? Kunana ngamin a napanka kano iti sardam. Ania? Kasano koma a mapanak? Saan kadi a nagpakadaak kenka a mapankamin iti pier? Addakamin ditoy ken ni gayyemko nga Alvino. No kasta, nagulbod ni Ellen. Isu a masdaawak iti imbagana a napanka kano idiay balayda. Liklikam daydiay a klase ti tao. Masiguradok a makaaramid dayta iti kalokuan. Pagkunam a makaaramid iti kalokuan? Kitam a, idi damo, imbagana nga inaremko. Ita, imbagana manen a napanak idiay balayda. Ay, wen ania? Adda ngamin panagayatna kenka. Diak ammo. Ngem, basta ti maawatak ket ulbod dayta a babai. Sige ngarud, sweetheart. Agan-annadka a kanayon dita. Anak, asino diay kasasaom iti cellphone nga inawagam iti sweetheart? Adda kadi kaayan-ayatmo? Addakayo met gayam dita, nanang. Kunak man no napankayo iti balay ti kaarruba. Ti saludsodko ti sungbatam. Adda kadi kaayan-ayatmo? Kua, nanang, ladingitek no saanko a naibaga kadakayo. Asino ti kaayan-ayatmo? Ni Carlo. Ammom kadi ti bunga dayta nga inaramidmo, Alice? Nanang, pangaasiyo. Saanyo koma pay nga ibagbaga ken ni Tatang. Ania ti naknakanmo ta sinungbatam a dagus? Kayatko a makasarita daydiay a Carlo, no napudno met laeng kenka. Addan iti barko, nanang. Isu ti kinasaritak itay. Nagpakada ta agrubbuaten ti barko a naglugananna. Maysa ngamin a seaman. Ania? Maysa a seaman ni Carlo? Hello, anak. Nagrubbuat kadin ti barko a nagluganam? Wen, nanang. Cargo ship daytoy barko nga ayanmi ita. Para transport iti gasolina iti agduduma a pagilian. Amangan met no mapankayo kadagiti pagilian nga adda mapaspasamak a gubat. Saankami met siguro a mairaman, ta saankami a soldado. Uray saankayo a soldado, no pagdiskitarandakayo dagiti managdakdakes. Dikay kadi agdanag. Idiay kano gayam Saudi ti umuna a papananmi, nanang. Papananyo nga idiay? Inkam agkarga iti gasolina, a. Kalpasanna, inkami kadagiti agkasapulan. Amangan no idiay kano Amerika. Nagadu ketdi a pagilian ti papanamon, anakko. Agan-annadkayo ngarud a. Kanayonka a dumawat iti kaasi ti Apo. Wen, nanang. Bay-am, ta dayta ti aramidenmi kadagiti kakaduak. Ala ngaruden. Babayen, nanang. Bye, anakko. Kitaem dagiti nagdadakkel a pating. Makilumlumbada iti sikegan ti bapor. Unayen gayam, nagdadakkel a pating dagita. Masida ngata? Kasano ngay a masida, ket awan sa met ti makadanon ditoy a mangngalap. Sabagay, adalem unayen ti ayantayo. Ti laeng nagdadakkel a bapor ti makadandanon ditoy. Adayon ti ayantayo. Awan pay matan-awan a bantay wenno isla. Mano ngay nga oras a kastoy nga awan makita a daga? Ha? Ania nga oras? Bulan kunam a. Aya? Ay, kasano ngay no agbagyo? Gasanggasat laeng a, bro. Ngem awan pay met ti imbagada a sumungad a bagyo. No ngay addatayo ti katengngaan ti baybay ket adda sumungad a bagyo. Ay na, dika madanagan, bro. Ammo ti kapitan ti ar-aramidenna. Imbag ta nabayagen a saan nga im-immay ti anak ti balo ditoy balay. Kasano a makaumay ket nakadanonen iti pagilian a destinasionda? Ania? Ania a pagilian a sasawem met? Kasano a makapan iti sabali a pagilian daydiay? Awan sa pay paggatangna iti baro a kawesna. Saanka manen a mangtagibassit iti tao a kunak. Saan a panangtagibassit daydiay. Ibagbagak laeng ti pudno. Tapno ammom, Kanor, seaman gayam daydiay a Carlo. Nagluganen iti barko. Dika man maya. Nakaam-ammoam met iti dayta? Nangngegko ngarud ti saritaanda ken ni Alice iti cellphone. Ania? Ania ti nagsaritaanda? Simmangladda kanon idiay Saudi Arabia. Agkarga kano iti gasolina ti barkoda a tanker. Agsaritata man iti nalapat, sika, Alice. Ania kadi ti pagsaritaanta, Tatang? Naibaga kaniak ni nanangmo nga agsarsaritakayo pay laeng iti cellphone iti daydiay a Carlo. Awan met ti ar-aramidenmi a dakes. Saan a ti dakes ti damdamagek. Wen wenno saan laeng ti sungbatna. Tatang. Agsarsarita-kayo kadi pay? Kua, wen, Tatang. Ania ti imbilinko kenka? Saan kadi nga imbagak a bastedemon daydiay ta awan maganabmo kenkuana? Ladingitek, Tatang. Ngem sakbay a napan idiay pier nga agturong iti sabali a pagilian, sinungbatakon. Ania? Pudno ngarud ti imbaga ni nanangmo a seaman daydiay a Carlo? Ha! Amangan no kinabawan laeng ni nanangmo. Pudno, Tatang. Seaman ni Carlo. Naimbag ta nasabatka, Norma. Adda kadi ibagam, kaka? Ayan kadi ti anakmo? Idi immawag, idiay kano met Saudi ti ayanna. Ngem idiay sa kano met Amerika ti sumaruno a destinoda. Apay kadi? Ay, kua. Nadamagko laeng met. Kunak no kunkunada laeng a maysa a seaman ti anakmo. Ay, inka gumaak a pinagturpos. Agyamanak iti Apo, ta uray marigrigatak nga inana, nakalugan iti barko. Dayta ngamin ti arapaapna. Kasta kadi. Sige. Panawanka pay, ta adda pay papanak. Bro, sumardeng pay laeng ti barko ditoy nga isla. Eh? Mabalin kadi ti rummuar? Mabalin, ngem iti aglawlaw laeng. Saan a mabalin nga umadayo. Inta man ngarud bassit dita asideg. Diak pay nakitkita ditoy ket. Ngem agaluadka, bro. Adu dita ti babbai a babayadan. Aya? Apay, marigrigat dagiti tattao ditoy nga isla? Kasla kastan sa, bro. Isu met ti kuna tay maysa a kaduata a nabayagen a seaman. Adda pay kano nakaala iti sakitna gapu kadagita a babbai. Jesus, delikado ngarud a. Ay, saanak a mapan agsursor. Ha? Agbuyaak laengen ditoy ayantayo. Sika met, nagtakrotka metten. Apay, nalaka met aya ti maisagmak, bro? Dakayo met ti masabatko, Nana Norma. Apay a diakon makitkita ni Carlo? Ay, adda napananna, balasangko. Mabayag pay sa agawid. Napananna kadi, Nana? Diak ammo no ayanna ita. Kasdiay ngamin ti trabahona. Kanayon a mayalis ti destinona. Ania kadi ti trabahona, Nana? Para deliver kano iti gasolina. No kasta, delivery boy gayam ni Carlo. Sige, balasangko. Panawanka pay. Ay, Nana, pakumustaamto ni Carlo no sumangpet, a? Sige, bay-am ta idanonko ti pakumustam no umawag, balasangko. Inawagannaka kadi ni Carlo? Ha? Apay a nadamagmo dayta? Inawagannak ngamin. Napan pay kano ag-deliver iti gasolina. Ania? Ag-deliver iti gasolina? Dayta met ti inyawagna. Saan kadi nga immawag kenka? Ha? Mabalin a maammuan ti number-na? Ah? Kua, saan a maymaysa ti us-usarenna a number. Kasta kadi? Imbagana kadi kenka no sadino ti ayanna ita? Ania itayen ti imbagana nga ayanna? Ay, nalipatak metten. Kasta kadi? Nakaumayka met ditoy balaymi, Manang Rona. Nakitak ngamin a nagsaritakayo ken ni Alice. Mabalin a maammuan ti nagsaritaanyo? Dinamagko laeng met no inawagan ni Carlo. Adda kadi pay namnamam nga armennaka ni Carlo? Mangnamnamaak, Manang. Ngem, kasla ngamin adda relasionda ken ni Alice. Ha? Pagkunaam met, Manang Rona. Adda napanko innala a paw-it idiay post office. Adda nakitak a parcel. Naggapu ken ni Carlo. Naka-address ken ni Alice. Ania? Agpayso kadi ti imbagam? Adda gayyemko idiay post office. Mapanak idiay. Saan a bale, ta am-ammodak idiay. Makaunegak met no kua. No maikkanak iti gundaway, alaek ti nasao a parcel nga imbaga ni Manang Rona. Agsaganaak ta mapanakon. Nairana nga agmaymaysa ti gayyemko iti uneg ti post office. Nasapa pay. Ni, mapansa met idiay CR. Darasek, ta kitaek ti nasao a parcel. Oh. Adtoy ti parcel. Saan unay met a dakkel. Ikabilko iti bagko, ta dakkel met ti bagko. Malaonna. Agtugawak a kasla awan ti napasamak. Aginbabasaak iti magazine. Apaman nga agsubli ti gayyemko, agpakadaakon. Ay, imbag la ketdin ta nagbayag idiay CR. Nana, naimbag a bigatyo. Kumustakayon? No diak agkamali, sika ni Alice, saan kadi? Wen, Nana, siak ngarud. Inawagannaka kadin ni Carlo? Adda kano impaw-itna a para kenka idiay post office. Mabalinmon a mapan alaen. Post office, Nana? Wen, balasangko. Idiay post office a nagpaw-it, ta asideg kano ti post office iti simmangladanda. Isu koma ti mapanko alaen, Nana. Inawagannak ngamin idi rabii. Sige ngarud, balasangko. Inka ngaruden. Nana, ania kadi dayta awityo? Nadagsen sa met. Yegyo laengen, ta siak ti mangawit. Itulodkayo pay idiay balayyo. Ay, saanen, balasangko. Asideg met ti balaymi. Iyegyo ketdin, Nana. Dikay koma agbabain kaniak. Tulongankayo laeng met. Makitak ngamin ket nadagsen ti awityo. Ayanna ngay diay napanmo innala idiay post office, anakko? Idi dinamagda idiay ti naganko, imbagada nga adda kano iti kalman ti parcel. Ngem masdaawda iti kitaenda. Ta awan kano metten. Ania? Agpukaw ti maipaw-it? Masdaaw ngarud dagiti adda idiay. Ta nakalista met ti nagan dagiti nagsangpet a paw-it. Ket adda met ti naganko. Ngem idi birokenda ti parcelko, awan metten. Kaawatan ngarud nga adda immuneg a nangala no kasta. Dayta ngarud met ti atapda, Nanang. Amangan no linukonaka laeng met daydiay a Carlo. Ha? Saan, Tatang. Ngamin, adda naganko iti listaan dagiti nagsangpet a parcel. Saan ngata a napan innala ni Norma? Nasao ni Manang Rona a nakitana kano ti nabalkot a nasuratan iti naganko a naggapu ken ni Carlo. Ne, ita man pay nga adda agpukaw a package iti post office, adda kadi milagro a mapaspasamak? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Awan Makalapped. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nangngeg ti ina ni Alice ti saritaan da Carlo ken Alice iti cellphone. Pinalutpotna ngarud ni Alice, ket nagpudno met ti balasang. Naammoan ngarud ti inana a maysa gayam a seaman ni Carlo, ngem agduadua ni Tata Kanor. Iti sabali a bangir, inkagumaan ni Ellen ti agaramid iti istoria, ta kayatna a matagikuan ni Carlo. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Awan Makalapped. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nasao ni Manang Rona a nakitana kano ti nabalkot a nasuratan iti naganko a naggapu ken ni Carlo. Ita man pay nga adda agpukaw a package dita post office, adda kadi milagro a mapaspasamak? Masdaawak ngarud, Tatang. Asino ngata ti nangala iti para kaniak koma? Kasano ngay a maammuam? Ken kunada idiay post office, nay-unplug kano ti CCTV. Kasla adda kano nangikkat. Ay, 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 ay. Sigurado nga adda nangala, ket isu met laeng ti nangikkat iti saksak ti CCTV tapno saan a maduktalan ti aramidna. Hello, sweetheart. Ibalakadko a saankan nga agpaw-it iti package. Napukaw idiay post office ti impaw-itmo. Ania? Napukaw, kunam? Kasta ngarud, isu nga ibalakadko a saanka pay laeng nga agpawpaw-it. Amangan no inside job met ti napasamak. Kasta met ti atapko. Kasano koma a mapukaw? Sayang ti impaw-itmo. Kasta aya? Wen gayam. Agyamanak iti panangtulongmo ken ni nanangko, a. Imbagana ti inaramidmo iti naudi a panagsaritami. Bassit laeng daydiay a banag. Rumbeng laeng a tulongak, ta agmaymaysa met ngamin. Diak nagkamali a nangpili kenka, sweetheart. Dinak koman patiray-okan, sweetheart. No sika met ti makakita iti kasdiay, sigurado a tulongam. Saan kadi? Kasta man ti kayatko kenka. Ala ngaruden, inton maminsanton, a. Bye, sweetheart. Bye, sweetheart. Ne, papanamon, anakko? Nakarubbuatka met? Mapanak pay la idiay balay da Nana Norma, Nanang. Innak man met kasarsarita, ta agmaymaysa ngamin idiay balayda. Sabagay, nakadalus ken nakalabaka metten. Awan met aramidemon. Wen, Nanang, imbag laeng nga adda met kasarsaritana. Ay, mayat dayta a napanunotmo, anakko. Kaasi met ti ina ti kaayan-ayatmo. No siak ti agmaymaysa ditoy balay, ay, talaga, kasapulak met ti kasarsaritak. Amangan no maladawak nga agawid a, Nanang. No ibagana nga idiayak a mangaldaw, makipanganakon kenkuana. Wen, anakko. Siakton ti agluto iti pangaldawanmi ken ni tatangmo. Naimbag a bigatyo, Nana. Madama met gayam ti panaglabayo ditoy arubayanyo. Naimbag a bigatmo met, balasangko. Ilabak man dagiti kurtina ken ambong ti kama, Ta ne, mayat ti initna. Wen ngarud, nana. Kalkalpasko laeng met a naglaba. Immayak, tapno adda met kasarsaritayo. Agmaymaysakayo ngamin ditoy. Mariknak nga agpayso ti iliwko no kastoy nga agmaymaysaak. Sige, nana. Tulongankayo nga aglaba kabayatan ti panagmaritesta. Ania kadi ti umaymo imarites, balasangko? Komporme ditan a ti mapagsasaritaantayo, nana. Imbag la ketdin ta immayka, balasangko. Marayawak kenka. Wen, nana. Tapno saanyo unay a marikna ti iliwyo. Iliw nga agpayso ti kunada a sakit nga awan magatang nga agasna. Mamatikayo kadi met a ti katawa makaagas iti iliw, nana? Ay, wen, balasangko. Ad-adda a mariknak ti iliwko no agmaymaysaak nga awan kasarsarita. Kumpirmadon nga adda relasion da Carlo ken Alice. Asino ti nangibaga kenka, Manang Rona? Nakitak ni Alice idiay balay da Nana Norma idi limmabasak idiay. Naragsakda a dua. Madama ti panaglabada. Ania? Adda kadin ni Carlo ket sinangpetannan? Ha, di la mabain. Diak met nakita ni Carlo. Met la gayam. Apay a napan daydiay a babai idiay balayda? Isu kadin ti mapan agarem? Agarem ngata ti gagarana idiay? Apay nga aglablabada a dua iti ina ni Carlo? Agpakalaing daydiay a babai. Tapno ibagak kenka, Manang Rona, dinak pay la maartapan ni Alice. Napintasak met. Ay na, napintaska nga agpayso. Ngem apay a linabsan ni Carlo ti balayyo? Idiay met balay da Alice ti napananna. Ha, maysa met daydiay a mulagat. Ngem idi inisemak idi limmabas, immisem met. Apay, no immisem kenka, guston kenka? Natural! Bro, adda kano bagyo a sumungad. Ha? Ay na, mataktak manen ti biahetayo. Ay, ibabatayo kanon dagiti angkla. Nagdadakkel dagiti kawar a nakaikabitan dagiti angkla. Ala, itinnagtayo amin dagiti angkla. Imbag la a saan nga iduron ti dalluyon ti bapor. Ay. Naitinnagan ti dadduma nga angkla. Simmardeng agpayso ti barko. Palabsentayo pay ti bagyo. Ay, sapay mangrugin a pumigsa ti dalluyon. Nagngangato pay met ngarud. Imbag laengen a, ta saan nga idiay katengngaan ti tao ti ayantayo. Ay, daytoy ti rigatna ti kastoy a trabahotayo. Wen a, ngem adu latta met ti mangayat nga agbalin a seaman. Panawankayo ngaruden, nana. Umayakto manen. Agyamanak iti iyo umaymo, balasangko. Awan aniamanna, nana. No kayatyo ti agaliwaksay, mabalinyo met ti pumasiar idiay balay. Sika laengen ti umay pumasiar no adda wayam, balasangko. Wen, nana, no malpasko ti trabahok idiay balay, umayakto manen. Ammoda kadi idiay balayyo nga um-umayka ditoy? Nagpakadaak ken ni Nanang, nana. Narigaten no saanak nga agpakada. Birokennak ni Nanang no dinak makita. Ay, wen a, balasangko. Agdanag la ketdi no dina ammo ti napanam. Nakaam-amak met ti kastoy. Nakapigpigsa dagiti maisaplit a dalluyon iti barko. Ay, wen ngarud. Isu a rumbeng laeng nga agkamangtayo iti Apo. No awan ti angkla ti bapor, maisadsad iti no sadino ditan. Isu ngarud nga angkla ti simbolo ti seaman. Maitinnagda no kasdiay nga adda peligro, kas iti bagyo. Ay, kastoy gayam ti biag ti agyan iti barko. Ay, ti laeng pagamkak ket dagiti pirata. Nangruna dagiti nararagas. Agdangranda ken agtakawda pay. Alaenda ti kayatda nga alaen. Ay, saantayo met ngarud a mannakigubat tapno adda armastayo. Tangker met ti ayantayo. Kasla diay naipadamag iti nabiit nga adda kano inagaw ti rebelde a bapor. Pinagbalinda a hostage dagiti tripulante. Ay, naimbag a, ta pinalubosanda ida kalpasan ti mano a bulan. no asino ti magmagna, sika met gayam, Alice. Papanam kadi met, Ellen? Awan papanak, ngem sika, naggapukan sa met dita balay da Carlo. Adda kadi dita, isu a sinangpetam? Ha? Awan ni Carlo, ta adda iti sabali a pagilian. Napanko laeng kinasarsarita ni Nana Norma, tapno saan nga agliday iti kaawan ti anakna. Ammok nga adda idiay sabali a pagilian. Apay ngarud a napanka idiay? Ammom nga adda idiay sabali a pagilian? Kasano nga ammom? Kua, ket no sika ti nakaibaga. Naammoak laeng kenka. Amangan no agatapda a siak ti nangala iti package. Nailanad idiay ti naggapuanna a pagilian. Oh, apay a napaulimekka, Ellen? Ay, kua, awan. Sige, ha. Ta adda gayam papanak. Oh, apay a maikulkulengka, anak? Kua, nanang. Idi ngamin nagsabatkami ken ni Ellen, imbagana nga ammona nga adda ni Carlo iti sabali a pagilian. Imbagayo kadi? Saan met. Ngem apay ngay nga ammona? Saanmon sa met nga imbagbaga? Saan met ngarud, nanang. Isu a masdaawak no apay nga ammona. Sigud ket ti ibagbagana, delivery boy laeng iti gasolina ni Carlo. Apay a nagsaritaanyo ti maipapan iti dayta? Madlawko ngamin a kasla dina kayat ti ipapanko idiay balay da Nana Norma. Amangan no nasakit ti nakemna no makitkitanaka a mapmapan idiay balay da Norma. Kasla kasta ngarud, nanang. Ti pagsiddaawak, no apay nga ammona nga adda ni Carlo iti sabali a pagilian. Nana, madamagko man, nasaoyo kadi ken ni Ellen nga adda ni Carlo idiay sabali a pagilian? Awan met ti nangibagbagaak, balasangko. Apay kadi? Masdaawak ngamin no apay nga ammo ni Ellen nga adda ni Carlo iti sabali a pagilian. Dinamagmo koma a no nakaammoanna. Dinamagko, nana. Ngem kasla naigalis ti dilana. Ta kunana a siak kano ti nakaammoanna. Agurayka man. Adda kadi makagapu no apay a kayatmo a takuaten no nakaammoanna? No awan ti nakaibaga kenkuana, amangan no nakitana ti impaw-it ni Carlo. Isu nga ammona a naggapu iti sabali a pagilian ti nasao a parcel. Maawatakon ti kayatmo a sawen. Kuna ni Carlo, baybay-amon. Ita man pay nga agranata ditoy dalan, adingko. Wen ngarud, Manang Rona. Naalam kadin ti package-mo idiay post office? Napanak, ngem awan met. Awan? Ania ti kayatmo a sawen? Nakitak pay daydiay a. Bassit a balkot. Kasla man bassit a karton. Idi nakadanonak idiay post office, binirokda. Ngem masdaawda ta nagpukaw. Dida mabirokan. Saan nga agpukaw no awan ti nangala. Hello, sweetheart. Kumustakan? Hello, sweetheart. Nasayaatak ditoy. Indanon ni Nanang ti kinaanusmo a mapmapan idiay balay. Kakaasi met ngamin. Sika man ti agmaymaysa iti balaymo. Gapu iti kinaanusmo, ad-addan ti panagayatko kenka, sweetheart. Kastaak met, sweetheart. Ay-ayatenka unay. Isu a napateg kaniak dagiti napateg kenka. Inton agawidak, agkallaysatan. Ha? Adda kenka dayta. Ngem mabayag pay ti panagawidmo. Imbaga ni Carlo nga inton agawid, agkallaysakami kanon, Tatang. Kaano kano nga agawid? Saan pay nga ammo no kaano. Dimo pay ammo no sigurado dayta. Naunday pay a panawen. Adu ti mabalin a mapasamak. No awan la ketdi ti manglapped, matuloy. Ay, saanka nga agsigsigurado? Dimo ammo dagiti paspasamak. Nangruna, ta adayokayo iti tunggal maysa. No siak, awan parikut kaniak, Tatang. Ngem dimo ammo ti panunot ni Carlo. Lalaki daydiay. Ammom kadi, idi limmabasak idiay tiangge, nabartek ni Tata Kanor. Ibagbagana nga agasawanto kano da Alice ken Carlo. Ania? Saan ngata a sao laeng ti nabartek dayta? Dayta ti diak ammo. Basta nangngegko nga imbagana a dandani kano makiasawa ti anakna, ket ni Carlo ti mangasawa. Ay, saan a mabalin. Masapul a siak ti ikallaysana. Nabartekka kadi? Kasano koma a sika ket dinaka pay inarem? Aha, agurayka. Ania ti makitak iti basuraanyo? Apay, ania ti dakdakamatem, Manang Rona? Dayta diay nakitak a balkot diay parcel ni Alice, a. Kasano nga adda ditoy? Kua, sana, amangan no kaing-ingasna la siguro. Napidotko dayta iti kalsada. Ngem imbasurak met laeng. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Awan Makalapped. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kanayon a mapan ni Alice idiay balay da Carlo, ta maasian iti baket nga agmaymaysa. Naragsak met ti baket. Idi nadamag ni Ellen dayta, nasuron. Iti met ayan da Carlo, madanaganda ta napigsa ti bagyo iti taaw. Nagamakda kadagiti kakaduana a seaman. Iti maysa nga aldaw a nagsabat da Alice ken Ellen, adda nadlaw ni Alice. Masdaaw daytoy, no apay nga ammo ni Ellen nga adda iti sabali a pagilian ni Carlo. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Awan Makalapped. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Dayta ti nakitak a balkot diay parcel ni Alice, a. Kasano nga adda ditoy? Ay, sana. Amangan no kaing-ingasna laeng. Napidotko dayta iti kalsada. Ngem imbasurak met laeng. Agurayka man ta kitaek a naimbag. Ay na, umayka ketdi idiay kusina, Manang Rona. Ta adda makan idiay. Bay-am daytan. Awan kaes-eskanna dayta. Napidotko laeng, kuna la ngaruden. Umayka. Ay, dinak iguyod, a. Kayatko a makita a nalaing. Mabiit laeng. Ay, Diyos ke, napanna latta kinita. Isu daytoy kunakto met. Kasano a naalang? Ay, diak ammo. Basta napidotko dayta. Awan kargana idi nakita. Imbag ta nasabatka ditoy dalan. Adda ibagak, ngem pangaasim ta saanmo nga idanon ken ni Ellen. Ania kadi daydiay, Manang? Napanak ngamin idiay balayda. Ket nakitak ti balkot ti parcelmo. Ket kapadpada tay nakitak idiay basuraanda. Napisang laeng ti adda suratna. Kunakon ket, masdaawak ngamin no apay nga ammona nga adda iti sabali a pagilian ni Carlo. Kaawatan nga adda nangbasaanna. Ay, ladingitek ti napasamak. Diak ammo a kabaelanna nga aramiden ti kasdiay. Awan met ti basolmo iti napasamak, Manang. Siak ngamin ti nangibaga kenkuana nga adda parcelmo idiay post office. Kasta kadi? Ania ngay ngarud? Saanmo met nga ammo a kasdiay ti mapasamak, Manang Rona. Agpayso ti atapko nga adda nangala iti parcel nga impaw-it ni Carlo, Nana. Asino kadi ti natured a nangala? Kuna ni Manang Rona, nakitana ti balkot ti parcelko. Kuna met ni Ellen a napidotna kano nga awan karga ti parcel. Ay, saantayo nga ammo dayta, balasangko. Bay-amon. Wen, Nana. Ay, sayang la ngamin ti nagbannogan ni Carlo. Ay, ket ania pay ngay? Adda ditan a ngem awan maaramidantayo. Natured a nangaramid iti kasdiay ni Ellen. Adun a beses ti napalabasko a kalokuanna. Ay, napasensiaam lattan. Saan a bale, ta ammomon ti kababalinna. Makapadismaya ti kasdiay nga ar-aramidenna, Nana. Awan met ti ammok nga inaramidko a madi kenkuana. Hello, sweetheart. Imbag man ta nakaawagka manen. Adda ngamin signal iti ayanmi ita, sweetheart. Basta adda signal, umawagak a dagus. Pudno ti imbagam a rumbeng a liklikak ni Ellen. Adda kadi inaramidna a madi? Ammom, nakita ni Manang Rona ti balkot ti parcel iti basuraan idiay balayda. Ania? Kasano a napasamak dayta? Saantayo nga ammo. Ngem ti inrason ni Ellen, napidotna kano nga awan kargana. Isu nga imbasurana. Amangan met no adda am-ammona iti uneg ti post office. Isu a nawaya a nakauneg. Mabalin a kasta. Ngem, lipatemon dayta, sweetheart. Ala, umawagakto manen. Agsaganaka ketdi ta inton agbakasionakton, agkallaysatan. Adda kenka dayta. O, sige, sweetheart. Bye. Bye, sweetheart. Awan ngata ti makalapped iti planona a mangikallaysa kenka? Panagkunak ket awan, Tatang. Saan met a tubeng ti inana, ta nasingpet met. Ket no babaero kano ti seaman, isu ngarud nga ibagbagada a seaman loloko kano? Saan met siguro nga amin, Tatang. Adda met nasingpet ken nanakman. Makita a. Awan ket panagtalekko iti daydiay a seaman. Tatang, awan pay ti inaramidna a madi. Ngem hushusgaanyo metten. Adu ngarud ti nadamdamagko a seaman a manloloko. Para kaniak, dakkel ti panagtalekko ken ni Carlo. Sapay koma a, nangruna ket adda met itsurana. Amangan no masair met ti anakmo iti kanayonmo a panangtagibassit iti kaayan-ayatna. Panangtagibassit kadi ti panangibaga iti mabalin a mapasamak? Idi damo a dimo pay ammo a seaman, dimon kayat ta kunam a marigrigat. Ita ta adda kabaelanna, adda manen maibagam. Nawada ngamin ti panagpampanunotko. Saan a kas kadakayo a nakiting. Ammok pay no asino ti nakiting ti panagpampanunotna. Maya! Ay, naipamaysa ngamin dita panunotmo a sika laeng ti usto, ngem dimo ammo nga adu ti atapmo a killo. Hello, anak. Kumustakan? Diak gayam naibaga kadakayo ti napirmaanmi a kontrata. Medyo mabayag a dikam agbakasyon tapno maisaganaak ti kallaysami ken ni Alice. Ah, kasta kadi? Mangipaw-itakto iti paggatangyo iti materiales. Padakkelenyo, ken patarimaanyo ti balay. Diay dadduma nga ipaw-itmo, idulinko pay, anakko. Mangipaw-itakto manen tapno adda usarenyo, nanang. Wen, anak. Mangkitaakon kadagiti nalaing a karpintero. Um-umay kadi pay dita ni Alice? Wen, anak. Nasingpet ti napilim a babai. Saan pay a managsursor a kas kadagiti dadduma. Nalaingak nga agpili, ania, nanang. Isu nga agpadakayo a napateg iti biagko. Ala ngarud, umawagakto manen. Bye! Bye, anak! Bro, saanka kadi nga agbabawi iti kabayag ti pinirmaanta a kontrata? Mailiwkan aya. Ta no siak, kayatko ngamin ti makaurnong ta adda isagsaganaak. Sabagay, no mabayag a dita agbakasyon, mabaybayag met ti itedda a bakasyonta. Makaurnongakton iti pagkallaysami ken ni Alice. Talaga kadi nga isun? Dika kadi agsapul iti sabali? Isu ti nakariknaak iti napudno nga ayat, bro. Awan makalapped kaniak a mangikallaysa kenkuana. Kasta ti maibagam ita, ngem no adda makitam a napimpintas, ay, amangan no isukatmo. Nasingpet ni Alice. No isukatko, amangan no makatumpongak iti mangirurumon ken ni nanangko. Napateg kaniak ti inak. Sabagay, manmano ti nasingpet a manugang. Nangruna iti kastoy a trabahotayo, ta manmanotayo nga agawid. Nana! Nana! Apay a nakaiddakayo ket aldawen? Adda kadi madi a marikriknayo? Ay na, wen ngarud, balasangko. Malamminak metten ken nasakit ti ulok. Dapadapankayo man. Sus, nagbarakayo, Nana. Ala, agsublikayo nga agidda, ta innak gumatang iti agasyo. Ay, diak pay ngamin nagtumar, ta nairana nga awan ti agas ditoy balay. Sige, ta innak gumatang, Nana. Ania kadi ti kayatyo a kanen? Ay, kumporme ditan a tinapay, balasangko. Saanak met laeng a makapangan. Masapul a mangankayo, Nana. Uray saggabassit laeng. Ad-adda a kumapsutkayo no dikay mangan. Ay na, imbag la ketdin ta addaka, balasangko. Kasanoak laengen no awanka? No saankayo latta nga agimbag babaen iti agas a gatangek, ipankayo laengen iti doktor. Hello, anak. Ne, apay, Nanang, masakitkayo? Ay, gurigor la siguro daytoy, anakko. Imbag a ta immay ni Alice, napan gimmatang iti agas. Nasayaat ngarud ta immay dita, Nanang. Wen ngarud, nasingpet a talaga ni Alice. Dinak binaybay-an ta agmaymaysaak kano. No dikay pay la agimbag, mapankayon iti doktor. Ay, bassit laeng a sagubanit daytoy, anakko. Saan a masapul a mapan pay laeng iti doktor. Adda la ket agas a paragurigor. Aginanakayo ngarud, Nanang. Umawagakto manen. Sige, anakko. Bye. Adda maangotko a nalangsi. Sika kadi dayta, Alice? Awan met sabali a masabatko. Saan ngata a bukodmo a pay-od ti maangotmo? Awan met maangotko. Nabanglo met ti aglawlawko no magnaak. No diak agkammali, naggapuka dita balay da Carlo. Napanka kadi nagapon dita? Aggurigor ni Nana Norma. Inggatangak iti agasna. Dakes kadi ti tumulong? Ti dakes ket diay mangala iti saanna a kukua. Asino ti nangala iti saanna a kukua? Dayta ngarud ti saludsod. Asino ngata ti nangala iti saanna a kukua? Apay nga ibagbagam dayta kaniak? Ha? Ania koma ti bibiangko? Ti tao nga addaan nasayaat a panagpuspuso, makaamiris. Malaksid no talaga a nangisit ti tulangna. O sige, panawankan ta adda pay nasken nga aramidek. Nabagas ti panagsasao ti salbag a babai. Adda ngata ammona. Kasangsangpetmo, ngem kasla adda manen papanam, anakko? Agsubliak idiay balay da Nana Norma, ta masakit, Nanang. Ania, masakit ni Norma? Ay na, kaasi met ngarud. Ay, pagmadianna ti agmaymaysa. Ala, inka ngaruden, anakko. Bareng no agimbag a dagus. No saan pay nga agimbag, kapilitan a kaduak a mapan iti doktor. Ay, wen a, anakko. Talaga a narigat ti agmaymaysa, nangruna no agsaksakit. O sige ngarud, Nanang, panawankayo pay. Sige. Ilutuam iti sopas no awan ganasna a mangan. Agurayka man, Manang Rona. Imbagam kadi ken ni Alice ti maipapan iti balkot a nakitam iti basuraanmi? Ha? Ay, wen. Maysaka met a danga. Napidotko kunak la ngaruden. Kasta met ti imbagak. Imbagak a napidotmo nga awan kargana. Ay, maysaka a lawlawatira. Salawasaw. Ngem saanak nga agar-aramid iti saan a pudno a sarita. Pudno ti imbagak. Ha? Panawanka man laengen. Manang, apay a kasla makapungtot ni Ellen a nangpanaw kenka itay? Ay, imbagam kadi ti maipapan iti balkot ti parcel? Saan, Manang. Pinasagidak laeng idi saanko a nagustuan ti imbagana, idi nagsabatkami idiay dalan. Diak impagarup a makaaramid iti saan a nasayaat. Mamatika kadi iti imbagana a napidotna nga awan kargana, Manang? Ay, diak ammo, ta diak nakita. Narigat ti agsasao iti saan a nakita. Sabagay. Sige a, Manang. Mapanak pay idiay balay da Nana Norma. Aggurigor ngamin. Nana, kumustakayon? Ania kadi ti marikriknayo? Ay, mayaten, balasangko. Agyamanak iti panangasikasom kaniak. Awan aniamanna, Nana. Ti napateg ita ket nagimbagkayon. Ay na, nagasat ti anakko ta nakatumpong iti kas kenka. Unayen, Nana. Uray asino met siguro, aramidenna ti kas iti inaramidko. Ta agmaymaysakayo ket ngarud ditoy. Adda met dagita kaarruba, ngem didak pay immay kinita idi masakitak. Sika laeng met ti immay. Amangan no dida met ammo a masakitkayo, Nana. Ngata, balasangko. Hello, anak. Kumustakayo, Nanang? Naimbagkayon? Ay, wen, anakko. Dayta ket gapu ken ni Alice. Inton naan-anay ti panagimbagyo, inkayto gumatang iti materiales. Dayta nakalista dita insendko kadakayo a listaan. Ipakitayo dayta iti paggatanganyo, ha? Wen, anak. Ngem, nagadu met diay inlistam idiay. Nagdakkelen a balay. Tapno addanto pakaangayan ti resepsion ti kallaysami, a, Nanang. Isu a gumatangkayo, a? Wen, anakko. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Awan Makalapped. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakita ni Rona ti balkot ti parcel nga adda iti basuraanda a nakanagan ken ni Alice. Nagatap ngarud daytoy, ket indanonna ken ni Alice. Kabayatanna, immandar ti kinaawan panagtalek ni Lakay Kanor ken ni Carlo. Iti sabali a bangir, plano ni Carlo nga agpatakder iti dakkel a balay. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Awan Makalapped. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Wen, anak, ngem nagadu met diay inlistam idiay. Nagdakkelen ngay a balay. Tapno isunto ti pakaangayan ti resepsion ti kallaysa a, Nanang. Isu a gumatangkayo. No isu ti kayatmo, matungpal a. Agyamanak, Nanang. Ay, padasenyo man a damagen ken ni Alice dagiti kayatna nga abay. Ninang ken Ninong inton madanon ti kallaysami. Ay, nasapa pay unay dagita, anak. Maymayat no nasapa, Nanang, ngem ti atrasado. Sabagay met ketdi a. Ala, uray dakayo man, Nanang. Ilistayo met ti kayatyo nga agbalin nga sponsors. Ilistak laeng a, ngem saanko pay id-akasao ta mabayag pay met. Dika pay met agawid. Madama met gayam ti lutom, anakko. Wen, nanang. Ngem, apay nga adda maangotko nga agatgas? Kitaem a, amangan no naiddep met ti apuy dayta maysa a burner. Saan met, nanang. Kasla iti tangke ti LPG ti paggapuan ti naangot. Ha? Kitaek man. Ay! Ha? Lakay! Nagipugso ti ammoy ti tangke! Ay, karuba! Arayatendakami! Nasigudan dagiti kaarruba a nasebseban ti apuy. Ngem kitaem ti anakta. Ay, sakruyekon ti anakko. Awan puotna. Nakigtot siguro. Ay, naapges la ketdi ti rupa ken ulona no makapuot. Ay na, nauram pati ti buok ti anakta. Intayon idiay lugan. Darasem! Darasem! Mapantayon! Awan pay puot ti anakta nga inyunegda iti emergency room. Dika man sangit a sangit. Ad-adda a madanaganak. Saan a matay ti anakta. Ay, unay la ket ngaruden. Kayonto laengen ti paglutuantayo. Kitaem. Rummuaren ti doktor. Aba, sabatek ta pagdamagak. Aba, doktor, kumusta ti anakko? Urayentayo a makapuot, misis. Normal met dagiti vital signs na. Awan ti pagdanagantayo. Agyamankami, doktor. Ania ti kuna ti doktor? Normal kano met dagiti vital signs na. Ngem, awan pay la ti puotna agingga ita. Ay, sigurado a nasinit ti rupana ken dadduma a paset ti ulona. Kaasi met ti anakta. Anianto ngatan ti itsurana inton maimbagan? Agladingitto la ketdi inton makitana ti itsurana. Nalaadton. Dayta ti pagladingitak unay. Nakapinpintasan ti anakta. Ngem ita, napuoranen ti rupana. Ania pay itan ti masakbayanna? Sigurado la ketdi nga agsanud ni Carlo a mangikallaysa kenkuana. Masiguradok a doble ti saem a mariknanto ti anakta. Ti napasamak iti rupana, ken ti mabalin a panangisinanto ni Carlo kenkuana. Kumusta ni Alice? Saan a matagtagar idiay anakko. Sigurado nga aglinayto daydiay inton maikkat ti benda ti ulo ken rupana. Ay na, kaasi met ni Alice. Ania kadi ti napasamak? Aglutluto ngarud. Idi kuan, adda naangotna nga agatgas. Idi kitaenna koma, usto met a nagipugson iti apuy ti tangke. Idiay tangke ti LPG. Ay na, pagrigatanna no daan ti tangke ti LPG ta makadisgrasia. Wen ngarud a, isu met la gayam a didan awaten no aglatlati ti tangke ti LPG. Ay na, dayta ti sangkaibilin ti anakko. Madi ti daan a tangke ti LPG. Saankaminton nga agusar ti kasta. Agusarkaminto laengen iti kayo. Ay, kasayaatan met ket ti agluto iti kayo no adda la ketdi mangayo. Hello, anak. Adda madi a damag. Ania dayta, nanang? Naaksidente ni Alice. Adda idiay ospital. Apay, aniat napasamak? Napugsoansa kano iti LPG. Daan kano ti tangke a nagatangda. Kumusta ita ni Alice? Idi napanak idiay ospital, saan a matagtagari. Nabendaan ti rupa ken ulona. Nakakaasi ti langana. Gatangenyo amin nga agasna, nanang. Ken dakayo ti mangbayad ti bill-na iti ospital. Wen, anak. Ay, adda man damagek, anakko. Kayatmo kadi pay ni Alice nga uray limmaaden? Oh, apay a nalidayka, bro? Adda kadi parikut? Nadisgrasya kano ni Alice, bro. Ania? Ket, kumusta ngay itan? Nauram kano ti rupa ken dadduma a paset ti ulona. Ay. No nauram, sigurado, nadadael ti pintasna. Kaasi met ni Alice. Sigurado a naliday ita daydiay. Ay, la ketdi a. No siak ti mauram ti rupana, ay, diak maaklon. Nangruna no awan pay asawak. Sa pay awanak met iti sibayna. Ngem, bro, ituloymo kadi pay ti planom a panangikallaysa kenkuana? Ania ngata itan ti itsura ni Alice inton maimbagan ti nauram a rupana? Masiguradok a napimpintasak ngem isu. Sigurado a saanen nga ikallaysa ni Carlo. Addan namnamak ken ni Carlo. Ay, kaasi met ni Alice. Limmaad a dina oras. Malasna. Inton sumangpet ni Carlo, aramidek ti aniaman a pamuspusan tapno matagikuak. Kayatna ngata met? Ania koma ti laban ni Alice kaniak? Napintasak. Ngem isu, limmaad metten. Kadormento la ketdi ni Carlo no makitana. Ay, kaasi met. Unay la ket ti gasgasatna pimanen aya. Daydiay ti kunada a disgrasia iti uneg ti balay. Uneg nga agpayso ti balay, madisgrasia pay. Nanang, apay a kastoy ti nagbanagak? Agyamantayo laengen ta sibibiagka, anakko. Awanen ti serbi ti biagko. Kabutengdak dagiti tao. Addakami ken ni tatangmo a mangipatpateg kenka, Alice. Sigurado la ketdi a dinakon kayat ni Carlo. Ania ngarud ngay, anakko? Awan ti mabalintayo no kasta man bilang ti mapasamak. Daksanggasatak, nanang. Ay-ayatek ni Carlo, ngem kastoyko metten. Basta, awatem lattan dagiti pasamak, anakko. Awanen ti maaramidantayo. Maladingitanak unay, nanang. Saanka unay nga agladingit. Agpaimbagka, tapno makaawidtan. Papanam, Manang Rona? Innak man met idiay ospital. Innak man met pasiaren ni Alice. Ay na, adda nakaibaga a kabutbuteng kano ti itsurana, kasla al-alia kano. Kasta ngarud kano. Dina kano kayat ti makisarita iti uray asino. Kasano a makisarita ket kabutbuteng met kano ti itsurana? Kaasi met. Dina kano kayat ti sumango. Ni kano nanangna ti makisarita no adda tao a mangbisita kenkuana. Ania pay ngay ti namnamaem no napuoran ti rupa ti tao? Talaga nga agruprupa nga alien. Ay, sobraka met. Apay nga alien pay ti imbagam? Saan ketdin? Awan kaing-ingasna a tao. O, di alien! Mabalinta kanon ti agawid, anakko. Dayta ti imbaga ti doktor. Diak kayat ti agpakita kadagiti tao, nanang. Mangalakayo iti pagabbongko a nalawa a bandana wenno naingpis a tela. Wen, anak. Mapanak pay idiay billing section. Innak pay ammoen no mano ti babayadantayo. Ay, sa pay awan kuartatayo. Kasano no dakkel ti babayadantayo, nanang? La ketdi, Alice. Sa pay impilit ni Norma nga isu ti gumatang iti inreseta ti doktor nga agasmo. Nakababain pay ketdin ken ni Nana Norma. Wen ngarud, anak. Ngem dayta ngamin kano ti bilin ni Carlo. Mabainak payen kadakuada nga agina. Sige, nanang. Inkay ammoen no mano ti babayadantayo. Addaka met ditoy ruar ti ward, Maya. Naggapuak iti billing section. Mabalin kano ngaminen ni Alice ti agawid. Mano kadi ti babayadanna? Nagbassit ti nadiskitarko. Nairana met nga awan kuarta ti nagpatulongak. Masdaawak ngarud. Ta nabayadan metten ti bill-tayo. Ha? Asino ti nangbayad? Kunada met a ni Norma kano ti nangbayad. Ni Norma? Saan kadi nga imbagam nga isu manen ti gimmatang iti agas ni Alice? Wen, lakay. Iti kastoy a mapaspasamak, dika kadi pay makonsensia? Ay, makariknaak ngaruden iti bain. Mamirismo met siguro itan a madi ti mangtagtagibassit iti tao. Nabalitokan gayam ti panagpuspuso dagiti tinagtagibassitko. Isu ngarud a dimon uliten ti kasdiay nga aramidmo. Ngem ni Alice nga anakta, kaasi met. Sigurado a saanen nga ikallaysa ni Carlo. Ket awatentayo lattan a no kasta ti mapasamak. Maawatantayon no agsanud iti tulaganda. Saan kano a rumrummuar ni Alice iti siledna? Kaasi met. Apay a kasla maragsakanka? Saan met. Nagasgasatak laeng ngem isu. Ay, kitaem latta ti gasat. Sa pay nagtulagandan sa kano nga agkallaysada inton agbakasyon ni Carlo. Kayatna a sawen a saan nga isuda ti agkagasat. Dakami ti naisangrat para iti tunggal maysa. Ay na, saanka a mangnamnama. Amangan no mapaayka. Apay koma a mapaayak? Saanko nga ipalubos. Nalipatam sa metten nga innapuyto pay nga isakmulmo, mabalin a matinnag pay. Ni Alice ti nakapasamakanna dayta. Kasla natip pay, ngem siak ti makasippaw. Rummuarka met a, Alice. Addaka latta metten ditoy siledmo. Diak kayat, nanang. Ditoyak lattan kuartok. Diak kayat a mangngegan ti panangkatawa ti tao kaniak no makitada. Saanka ngamin nga agpanunot iti kasta. Ken saanmo unay nga ay-ayen ta bagim. Ania pay la ti serbi ti biagko? Naammuan siguro ni Carlo ti napasamak iti rupak. Dinakon aw-awagan. Saanka koma unay a maladingitan. Tay kunakon, awatem ti napasamak tapno malag-anan bassit ti saem a marikriknam. Saan a pulos a mapunas ti saem a marikriknak, nanang. Nangruna no malagipko ni Carlo. Nangruna ket dinakon aw-awagan. Ania aya ti aramidek, anakko, tapno maep-ep ti saem a marikriknam? Mabalintayo kano ti agbakasyon, bro. Ngem saan pay met a nadanon ti rumbeng a panagbakasyontayo, bro. Mabalintayo kano ti agsubli a masapsapa, bro. Naisapsapa laeng ti panagbakasyon. Gapu kadi iti naidelivertayo a gasolina? Wen, bro. Ay na, sorpresaenta dagiti kabbalayta. Naikkantayo iti nasapsapa a bakasyon, ta napartaktayo a nagdeliver. Inton makaawidta, ania ti kayatmo? Ninongka iti kasarko wenno abay? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Awan Makalapped. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Awan Makalapped. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Wen, bro, sorpresaanta dagiti kabbalayta. Naikkantayo iti nasapsapa a bakasyon, ta napartaktayo a nagdeliver. Inton makaawidta, aniat kayatmo? Ninongka iti kasarko wenno abay? Ni, ikallaysam kadi, uray nauram ti rupana? Uray nauram ti rupana, ta saan met a nauram ti pusona. Ah, bilibak kenka, bro. Ngem, saan a ninong. Awagannakto la ketdi iti ninong, ay. Ay, ket sika ngaruden a ti best man ko. Ay, maymayat pay. Saanak nga aglanglanga a lakay tapno pagbalinennak a ninong. Nagdakkel ti impatakder ni Nana Norma a balayda. Wen ngarud, nagbiit a malpas ta adu ti trabahadorda. Daytan san ti kadakkelan a balay ditoy. Maysaakto nga agnaed idiay a balay. Kasano koma nga agnaedka idiay? Nalipatam sa met nga agasawakaminto ken ni Carlo. Ay, sus, dimo pay la masigurado dayta. Amangan no dimo pay mabaddekan ti agdan nga agturong iti maikadua a kadsaaran daydiay a balay. No kayatmo, alaenkanto a paradalus iti daydiay a balay. Ay, nagsao ti agtagtagainep a nakariing. Ay na, Manang Rona, awan bayad ti agarapaap. Isu a libre ti agarapaap. Madanaganak iti kasasaad ti anakta lakay. Saan la ngaruden a rumrummuar. Saan pay unay a mangmangan. Sangit a sangit. Kasdiay la ngaruden ti napasamakna. Di pay awagan ni Carlo. Saantayo a mapabasol ni Carlo. Pagyamanantayo laengen, ta tinulonganna pay kadagiti babayadan ken agas iti ospital. Kanayonmo a kasarita idiay siledna, andi ngayem. Kasta met ti ar-aramidek. Bareng iti panaglabas ti panawen, ket maawatna ti napasamak kenkuana. Sapay la koma a, kasla malunag ti kaunggak no makitkitak ti kinaliday ti anakta. No apay nga iti pay rupa ken ulona. Kasano kitkitaenna ngarud no paggapuan diay agatgas? Idi kuan, pigla metten a nangipugso iti apuy diay tangke ti LPG. Sinalbag dayta a daan a tangke. Delikado gayam. Saankayon a gumatgatang iti tangke. Addatan ditoy Manila, bro. Ngem, apay a kasla adda birbirokam? Kitaek man no adda pay ditoy ti sigud a gayyemko a doktor. Ha? Apay, adda sakitmo? Ta birokem daydiay a doktor? Sika met, bro. Apay, masakit laeng ti agsapul iti doktor. Ah? Ay, wen ania. Sige ngarud, bro. Agsinata pay ditoy, ta adda met birokek. Agkitatanto idiay ili, ta agsublita ket ngarud idiay barangaytayo. Awagankanto ngarud, a. Isaganakon ti panagkallaysami. Wen, bro. Umayakto latta idiay balayyo. O sige, namnamaek dayta, a. Na, adda lugan a nagsardeng iti batong. Ay, lukatak man ti tawa, ta tan-awak. Ah, adu met a karton ti yul-ulog ti lalaki iti jeep. Nakatalikod diay maysa. Asino ngata daydiay? Timmaliawen ti lalaki. Nanang, addaakon! Ah, sika kadi nga agpayso, anak? Ay na, apay a dimo imbagbaga? Talaga diak imbaga, Nanang. Kayatkayo ngarud a sorpresaen. Ay na, sika ketdi met, anak. Naglaingka a mangsorpresa. Na, ania dagita nakakarton? Agduduma, Nanang. Ay, saan kadi nga immay ni Alice ditoy balay? Manipud naaksidente, saanen a rumrummuar idiay balayda. Kanayon kano nga agsangsangit. Siak ti mangpunas iti luana, Nanang. Maibagam kadi pay dayta inton makitam ti kasasaadna, anak? Uray ania pay ti kasasaadna, awan makalapped iti panagayatko kenkuana, Nanang. Amangan no kasta laeng ti maibagam ta dimo pay nakita ti itsurana, anakko. Ania ngata ti inlabas ti lalaki a nakakarton? Impanda met idiay balay da Alice. Awan kadi ti indagasda kenka? Adda met maysa nga indagasda idiay balay. Ania ti linaon ti karton? Ken asino ti naggapuanna? Naggapu ken ni Carlo. Impatulodna ti mapan ken ni Alice. Sumaruno kano ni Carlo. Ha? Apay nga awan indagasda kaniak? Ngem masiguradok a makigtot ni Carlo a makakita iti itsura ni Alice. Urayentayo a ti sumaruno a mapasamak. Ah, Manang Rona, ania kadi ti linaon ti karton a kunam nga indagasda kenka? Panay stateside met a chocolate, dilata, ken sabon. Adda pay kape a ken dadduma pay. Amangan no siak ti kaudian a maikkan. Amangan no umay ditoy balay ni Carlo. Ay, nagfeeling ka met a talaga. Ania kadi daytoy nakakarton iti rabaw ti lamisaan? Impaw-itsa kano ni Carlo. Adda nangitulod a kaarruba. Ania ngay ti linaonna? Kinita kadi ni Alice? Kunak ngarud a kitaenna itay, ngem madamdaman kunana met. Saan met a magagaran a mangkita. Alice! Rummuarka dita siledmo, anak. Inka man kitaen no ania ti linaon daytoy karton. Kitaenyon a, Tatang. Makaammokayon. Lukatanyon no ania ti linaon dayta a karton. Saan kadi a kasta, anak. Awan pay gaganay gayam. Kasla kaguram metten ti lubong no kasta. Nanang, agsaganaka. Inta makisarita kadagiti dadakkel ni Alice. Usto kadi ti nangngegko, anakko? Mapanta makisarita kada Kaka Kanor? Wen, masapul a mayapura ti panagkallaysami. Sakbay a maibus ti naited a bakasionko. Ay na, agpanunotka pay a nalaing, anak. Amangan no agbabawika inton makitam ti itsurana, kunak manen. Apay koma nga agbabawiak, Nanang? Idi dakdakayo ditoy, dinakay binaybay-an. Isu nga ita, saanko met a baybay-an. Adda remedio ti amin. Ah, ania ti kayatmo a sawen? Diak maawatan. Maawatanyonto inton makadanontayo idiay balayda, Nanang. Ay na, maburburtiaanak kenka, anakko. Ala, inta man laengen. Umaykami man ditoy balayyo, Kaka Kanor. Na, Norma, kaduam ti anakmo? Agmanoak man, Nana. Ayan kadi ni Alice? Adda idiay siledna. Dina kayat ti rummuar. Ay, agsasaritatayo koma kada Kaka Kanor no mabalin. Ay, apay koma a saan a mabalin ngay? Ala, umunegkayo ta ayabak ida. Agyamankami, Nana. Kayatko a makita ni Alice. Ah, sige, ta ayabak, Barok. Ala, agtugawkayo pay. Agyamankami manen. Anak, lukatam ti ridaw ti kuartom. Kaduak ditoy ni Carlo. Diak kayat, Nanang. Masiguradok a kabutengnak ni Carlo no makitanak. Saan, sweetheart. Awan makalapped iti ken ni Rita. Di met nagtulagta nga agkallaysata no agbakasionak? Idi dayta, idi saan pay a nauram ti rupa ken ulok. Tapno dimo ay-ayan ti kasasaadmo, addan nakasaritak a doktor. Maysa a plastic surgeon. Isublina ti napuoran a rupam. Ha? Naaramidmo ti kasta? Kasta ti kinapategmo kaniak. Ay-ayatenka, ket awan makalapped iti dayta a panagayat. Pudno kadi ti ibagbagam, Carlo? Wen, ket ita met laeng, agpa-Manilatayo kada nanangmo. Ta ipanka iti kinatulagko a doktor. Agdinamag nga impan kano da Nana Maya ken Carlo ni Alice idiay Manila. Ta apay kano? Ania ti panggep daydiay a Carlo ken ni Alice? Mapanna kano ipa-plastic surgery. Ah, ipatarimaanna ti rupa daydiay nga Alice? Wen a. Unayen a nagsin-aw a panagayat dayta. Uray nadadael ti rupa ni Alice, awan lapped ti panagayat ti tunggal maysa kadakuada. Ay, anian. Naggasaten daydiay nga Alice. Napuoran la ngaruden. Kastan sa ti nasingpet a tao. Saan a baybay-an ti Dios. Nabaybay-annak kadi, ta kanayon a madi ti adda iti panunotko? Padasem man a dalusan ti madi a kapanunotam, tapno lumawag met ti masakbayam. Tubengsa nga agpayso ti madi nga aramidko tapno magun-odko ti tartarigagayak iti biag. Sika met ti masabatko, Norma. Ay, agballigi ngata ti operasion a maisayangkat ken ni Alice. Ay, sapay koma a. Ay, apay no abalayanen ti awagta iti tunggal maysa? No maikari la ket data, abalayan di larga. Ay, unay ket ta maikarin. Agpapadatayo met a tao. Awan met ti nagsapatos a nayanak. Ay, dayawek ti nabalitokan a panagpuspusoyo nga agina, abalayan. Dakayo ti nangsilaw iti nakullaapan a panunotko. Pagkunaam met a dakami ti nangsilaw. Wen a, ta sigud nga adda tangtangigko, nga uray saanak met a baknang. Ngem saan nga agnanayon ti kasasaad ti maysa a tao. Saantayo nga iggem ti masakbayantayo. Mamatika kadi a tao ti mangpanday iti masakbayanna? Agpayso dayta, abalayan. Masapul a pakuyogan iti gaget ken anus. Ken masapul met nga ikamang ken ni Apo Dios ti amin tapno salwadannatayo. Carlo, itan sa met ti imbaga ti doktor a panangikkatda iti benda ti rupa ni Alice. Wen kano, nana. Ngem imbaga ti doktor a nakaro kano ti nauram. Amangan no saan a maisubli ti kas iti sigud. Kasta aya? Ngem, kunam met a nangalada iti kudil iti dadduma a paset ti bagina. Wen, nana. Ket isu met ti intakopda iti rupana. Oh, no kasta, amangan no malasinto ketdi ti takop ti rupa ti anakko. Saanto a madlaw nga adda takopna, nana. Ha, kasta aya, Barok? Kumustakayon dita, baket? Kumusta ti operasion ni Alice? Ur-urayenmi ngarud a maikkat ti benda ti rupa ken ulona, lakay. Ay, adda manen bendana a kas idi nauram. Wen a, ta tinakopanda ti rupana iti kudilna met laeng. Ket nalaing kano ti doktor. Ammona ti ar-aramidenna, lakay. Ay, sapay la koma ngarud ta naballigi ti operasionna. Sweetheart, balligi ti operasionmo. Ket ita, ipagnatan ti papelesta ta agkallaysatan. Agyamanak unay kenka, sweetheart. Ikarik, pagserbianka a sipupuso. Agyamanak, sweetheart. Ket kastaak met kenka. Agawidtayon, ta isaganatayon ti panagkallaysata. O, sige. Innala gayam kaniak ni Nanang Norma dagiti nagnagan dagiti agbalin nga abay ken sponsors, sakbay a nauram ti rupak. Isu ngarud ti impaalak, ta nagpaaramidak iti sample. Oh, kitaem. Oh. Nagmayaten nga invitation card. Ladawan ta dayta. Ngem, awan laeng ti nailanad a petsa. Sikanton a ti mangilanad iti petsa, sweetheart. O sige. Ay-ayatenka unay, Carlo. I love you. Kastaak met kenka. I love you, Alice. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Awan Makalapped. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.